Assalamualaikum YouTube, masih bersama saya di Info Otomotif. Ini kita baru datang lagi unit Avega tahun 2007 ya. Ini tipe GX. Ini manual, warna abu-abu. Untuk headlamp depan dia masih menggunakan lampu halogen reflektor, masih full bohlam. Di grill tengah sini ada aksen-aksen chrome dan ini ada honeycomb sarang tawon. Untuk fog lampnya dia masih menggunakan lampu halogen ya. Sekarang kita ke bagian samping. Untuk bannya dia menggunakan ukuran 195/55 ring 15. Rem depannya cakram ventilasi dan suspensi depannya MacPherson. Sudah dapat talang lumpur atau mudguard. Sini ada set body molding. Sennya masih body color, tapi ini sennya udah LED loh. Talang air dapat. Pilar sudah blackout. Handle pintu masih model cungkil dan ini masih body color ya. Untuk rem belakang dia menggunakan rem tromol. Untuk kaca belakang dia sudah ada defoggernya ya, atau pemanas kaca belakang. Di sini ada ducktail, agak naik sedikit permukaannya. Ini ada tail lampnya, lampu belakang masih menggunakan bohlam. Ada emblem-emblem. Untuk trunk lid dia masih body color. Di bawahnya ini ada reflektor mata kucing. Knalpot belum ada muffler cutter. Sekarang kita ke interiornya yuk. Nah, kuncinya seperti ini. Nih Hyundai asli. Kita buka. Nah, ini door trimnya. Di sini ada aksen-aksen bludru. Di sini ada hard plastik perpaduan black dan gray. Di sini ada aksen-aksen karbon gitu ya. Di sini untuk pengaturan spion sudah elektrik, tapi pelipatannya masih manual. Auto hanya down only, up-nya masih tahan pakai jari. Central lock-nya di sini. Sebentar, agak keras. Terus di sini ada cup holder, area penyimpanan. Speaker di sini. Sudah dapat seal plate-nya ya. Untuk pengaturan kursi di sini ada reclining dan sliding di bawah sini. Nah, ini sliding ya. Ini untuk tangki seperti biasa, ini untuk bagasi. Kita lihat di area kemudi dia menggunakan setir 2 palang seperti Grand Max. Ini pengaturan untuk lampu-lampunya belum ada auto. Fog lampnya di sini. Terus di sini pengaturan intermittent wiper sudah ada waktunya. Belum dilengkapi dengan tilt steering dan ini instrumen clusternya. Dia nyalanya warna hijau ya kalau malam. Register AC belum ada aksen apa-apa. Untuk sun visor belum ada kacanya. Dan ini bahan plafonnya molded gitu ya. Lampu plafon. Dan juga untuk penumpang depan belum ada kacanya. Untuk spion sudah bisa day night view ya. Untuk di bagian tengah di sini ada aksen-aksen chrome dan ini jam digital seperti Innova gitu. Register AC. Oh maaf, ini tombol fog lamp ya, berarti ini hanya dummy aja. Ini untuk switch pemanas kaca belakang, hazard seperti biasa. Head unit ini masih ori, pakainya GVC. Sudah bisa DVD, radio, AM, FM. Bisa USB dan aux in. Ini ada fan speed AC, zona hembusan AC, bisa ke kaki badan, kaki aja, dan ini pemanas. Dan ini temperatur ya, bisa heater juga dia. Ini ada switch AC dan ini open close air-nya ya. Di sini ada 2 cup holder di sini. Di sini juga ada power outlet. Nah, ini. Di bawahnya lagi ada asbak. Di sini area penyimpanan. Untuk transmisi dia menggunakan 5 speed transmisi manual ya. Rem tangan di sini. Ini ada glove box-nya lumayan besar. Nah, sekarang kita coba ke baris 2-nya. Oh ya, ini buat alarm ya. Terus sendal saya lepas, Nah, untuk door trim dia sama lah ya seperti di bagian depan. Bahan-bahannya sama. Nah, ini joknya. Dia belum ada headrestnya ya, baru backrest aja, dan seatbelt pengemudi juga dapat, tapi yang tengahnya model gulung pita. Aduh.
Untuk seatbelt depan dia belum ada high adjuster, dan juga untuk headrestnya sudah bisa adjustable ya. Sini ada hand grip dan ada gantungan buat baju. Sini ada seat back pocket, dan ini tadi posisi duduk saya. Ini masih bersisi saya setengah 3/4 jengkal lah ya. 5 jari. Di sini ada cup holder di tengah sini. Ya, seperti ini, sederhana sekali. Dan ini untuk bagian belakangnya buat naro-naro. Nah, itu speaker belakang tuh di situ sama di sini. Oke, sekarang kita coba bagasinya yuk, kita lihat yuk. Tolong dibuka, Pak, bagasinya. Nah, dia tuh lucu ya, bagasinya tuh bukan dari sini, tapi satu set sama kacanya ke atas, namanya backlift ya. Yuk kita buka. Nah, tuh ruang bagasinya besar banget ya. Jadi dia tuh nih ada kayak separatornya gitu, ada pitanya seperti biasa. Nah, ini bagasinya ya bisa muat 4 galon lah ya kurang lebih. Ini ada lampunya di sini. Ini ada buat jaring, aslinya nih buat jaring. Lalu di bawahnya nih ada apa? Kita buka yuk. Oh, ada tempat dongkrak sama ban serep lah ya, seperti biasa. Ini toolkitnya nih Hyundai itu. Dan ini kursinya 40-60 seperti itu. Oke, tutup lagi, Pak. Nah, yuk sekarang kita lihat mesinnya. Pak, tolong dibuka, Pak, mesinnya, Pak. Kita cek mesinnya. Nah, ini mesinnya. Nah, ini mesinnya daripada Hyundai Avega ini. Nah, ini mesinnya berkode G4EK 1500 cc. Dia SOHC, tenaganya 94 PS. Dan ini torsinya 132 Nm ya. Ya, untuk pemakaian dalam kota kira-kira 18 lah ya. Ini throttle bodinya dia masih pakai kabel ya. Fan elektrik ada 2 ya, kiri kanan. AC sama radiator. SOHC 1500 cc. Nah, ini cuman ini ada yang lucu nih. Dia kan setir kanan, tapi master remnya di sebelah kiri. Jadi secara nggak langsung itu di tengahnya tuh ada as kayak Peugeot 306. Nah, ini belum ada peredamnya. Dan ini masih menggunakan timing bell ya. Ini aki 65 ampere. Nah, sekarang kita coba start up yuk. Oh iya, dia koplingnya udah pakai minyak ya, kayak Innova. Tolong pegang HP saya, Pak. HP saya aja. Nah, ya. Kita masukkan kuncinya. Ini kuncinya. Kita kontak on dulu, kita lihat kilometernya. Oh, kilometer masih 33.000 ya. Kita starter sebentar. Demi keamanan injak kopling ya. Nah, tuh, itu kalau kita perhatiin bunyi starternya kayak Mitsubishi Kuda ya. Ini coba kita, ini AC kita hidupkan. AC-nya cukup dingin. Kita coba hidupkan head unitnya. Sudah bisa ini ya, aux in, FM1, nanti dia. Ya, untuk suaranya sih dia nggak gitu gimana-gimana banget ya. Treble-nya kurang terbuka dan bass-nya kurang kebuka juga. Tapi settingannya sih saya udah tanya ke pemiliknya, katanya udah maksimal ya. Nah, ini untuk power steering dia masih menggunakan hidrolik pakai minyak ya. Sistem kemudi rack and pinion. Oke, kita matiin AC-nya. Kita gas-gas dikit. Waduh, ganas ya Bang ya. Tuh, mantap bunyinya. Dan juga nih perpindahan feel-nya tuh enak gitu ya, launcher gitu. Oke, kita tutup lagi, kita matiin. Ini dia belum auto up tuh ya. Kita matikan.
Oke, mungkin sekian dulu review saya kali ini mengenai Avega 2007 tipe GX bensin 1500. Silahkan klik like dan subscribe jika belum. Dan untuk agen-agen semua, semoga diberikan kelancaran rezeki, dimudahkan usahanya. Salam otomotif mania.